Основний доказ у справі про тероризм – розмови, записані в мечеті, на яких говорили про релігію та історію. У Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону продовжили арешт на 3 місяці до 22 жовтня. Рустему Сейтмеметову, братам Сейтумеру та Осману Сейтумеровим, яких затримали у березні минулого року в Бахчисараї, Амета Сулейманова залишили під домашнім арештом. За словами адвокатів, суд продовжив арешт, попри те, що сторона обвинувачення не надала необхідних доказів. Суд продовжив арешт, попри те, що сторона обвинувачення не надала необхідних доказів. Допитали знайомих затриманих, які спростували їх причетність до тероризму. Також допитали 2 слідчих ФСБ, які брали участь в облавах. Адвокати кажуть, що того дня були порушені права бранців, зокрема і право на захист. Втім, ФСБівці посилались на те, що минуло багато часу, і подробиць вони не пам'ятають. За словами адвокатів, все слідство та суд – лише формальність. Люди, которых записали в мечети, записали, собственно, их абсолютно религиозные, абсолютно, скажем, канонические беседы, исторические беседы в каком-то контексте можно. Сегодня они следствием выдаются как нечто антиобщественное, угрожающее государственной общественной безопасности, как нечто, что можно охарактеризовать как террористическая деятельность. Уже представляем свои доказательства и показываем несостоятельность доказательств стороны обвинения. Банально пример приведу. Следственное действие, предъявление лица для опознания. Вместе с Сейтмеметовым Рустем Ага, 73-го года рождения, на опознание были представлены 2 молодых человека, с их же слов, проходящие срочную службу в рядах вооруженных сил, мальчики, их назвать иначе нельзя, которым 18-19 лет. То есть Рустем Ага скоро будет 50 лет, и вместе с ним проводят опознание. Собственно, этот пример, он характеризует весь подход к следствию, весь подход к добыче доказательств и весь подход к инкриминируемым преступлениям наших подзащитников.